Kuv hais lub ntuj tsim teb rau lub qab ntuj, tab txij yib txheej puag thaum ub, lub ntuj kheej ntuj qos lam li lub xab, lub teb kheej teb qos lam li lub ncua, lub ntuj rau qos nciab xis qab yag txhiab, lub teb niam rau teb qos nti xis qab yag ci, noob neej raug tsis muaj, noob tsav raug tsis tau li. Dej coob los dej sib npauj ntug, tus av coob los av sib npauj npoo, tus luaj dub yeeg li yiv xis yias taum paj, tus luaj dag yeeg li yiv xis yias taum fwv. Lub qab ntuj no tes yawm yeeb koob tuam li li koob tuam ham nqeg li nthav rov los poob poob li nthav rov los txog. Yeeb koob tuam li thiab li koob tuam ham nkawd thiaj hais tias, lub qab ntuj ua cas tus luaj dub yuav yeeg li yiv xis yias taum paj, tus luaj dag yuav yeeg li yiv xis yias taum fwv? Ua cas tus dej coob dej sib npauj ntug, tus av coob av los sib npauj npoo, yuav ua li cas li tau ua noj ua haus no? Qes muab tus av cais tuaj rov ntsuab tsoob, muab tus dej cais rov rau ntsuab hav, yuav muab qos tsis sawv los mus tsuj ntug, tus luaj dub li ceev npawv, yuav tsim qos tsis sawv mus tsuj ntug li tsuj tau tus luaj dag mus ceev ntseeg, noob neej li tau ua noj. Ua cas lub ntuj do ntuj qos dawm, lub teb do teb qos cua, noob neej tub raug tsis muaj, noob tsav los tub raug tsis tau. Yeeb koob tuam li li koob tuam ham hais tias, lub tsam thawj no lawm tes txhua nplooj hlav txhua fuab, muab av luaj dag puab zog los ua peb tug yawg suab, txhua nplooj hlav txhua tsoob, muab av luaj dag los puab zeeg ua peb tug yawg koob. Puab tau yawg koob niam ib leeg, puab tau yawg suab niam ib tug. Thaum ub niam teb me dai, niam ntxhuav me ntxhw, niam liab me cuam tsis tuaj kaug, tsim tau yawg koob niam ib tug nrog niam teb me dai, niam ntxhuav me ntxhw, niam liab me cuam nyob tau xya niam. Yawm li saub poob li nthav rov tuaj txog, nqig li nthav rov tuaj poob, yawm li saub saib no zoo li yawg koob yuav xyaum tsis tsim txiaj. Ua cas tsim tau yawg koob niam ib leeg, yawg suab niam ib tug nrog niam teb me dai, niam ntxhuav me ntxhw, niam liab me cuam. Thaum ub niam liab me cuam tsis tuaj kub, niam ntxhuav me ntxhw tsis tuaj kaus, tsim tau yawg suab niam ib tug nrog niam liab me cuam nyob tau xya niam. Yawm li saub nqig li nthav rov tuaj poob, poob li nthav rov tuaj txog no ntsia saib zoo li yawg koob yuav xyaum tsis tsim txiaj. Yawg koob yuav xyaum tsis tsim txiaj ntawd mas zoo li yawm li saub saib ne, zoo li yawg koob txawm yuav xav mus deev tej poj liab poj cuam, poj teb poj dai, yuav mus deev tej poj ntxhuav poj ntxhw. Tes yawm li saub thiaj hais tias, zoo li yawg koob nyob tau xya niam, yawg koob xyaum tsis tshua tsim txiaj sub. Zoo li yawg koob nyob tau xya xyoo, yawg koob yuav xyaum tsis tshua zoo lawm sub las. Yuav ua li cas li tau poj koob rau yawg koob kav, li muaj ib tug poj niam los rau yawg koob thiab. Ntshai yuav dam li daws yawg koob tus txha tav los ua poj koob rau yawg koob kav. Yuav dam li daws poj koob tus txha duav, yawg koob tus txha duav los ua poj koob rau yawg koob yuav. Yawg koob yuav, poj koob yuav yawg koob tau xya niam txog nta ntuj, ua cas nkawd ua neej tsis yoog txuj. Poj koob thiab yawg koob nkawd ua neej li ntxhias txog nta hav, ua cas nkawd ua neej tsis yoog tsav. Yawm li suab thiab poj suab nkawd thiaj mus nug yawm li saub. Yawm li saub hais tias, neb ua neej txog nta ntuj, neb ua neej tub tsis yoog txuj. Neb ua neej txog nta hav, neb ua neej tub tsis yoog tsav es. Neb ua neej li lias tuaj qab cub, neb ua neej thiaj muaj tub. Neb ua neej li lias tuaj qab cai, neb ua neej thiaj muaj ntxhais. Yuav muab dab tsi los mus ua cev txiaj zam neeg los tsuj tau tus luaj dub li ceev npawv, yuav muab dab tsi los ua cev txiaj zam neeg los tsuj tau tus luaj dag li ceev ntseeg ne. Yawm li suab thiab poj suab nkawd muab nkauj qas sawv los mus puab qauv, muab tus txwv nraug qaj sawv los mus puab zam, muab tus qav coj los saib puab ua tib neeg. Puab ua tib neeg tes li tsuj tau tus luaj dub mus ceev npawv, li tsuj tau tus luaj dag sawv mus ceev ntseeg. Tes yawm li saub tsim tau noob neej hu hawv rov nram tiaj, noob neej ntsu li fwv mus puv npliaj. Puab tau nkauj qas hawv rov nram roob, nkauj qas ntsu li fwv mus puv roob. Tes thiaj li muab cov ntoo lug zaws na, cov ntoo lug, peb cov Hmoob Ntsuab mas hu ua siav hlaub no, nej cov Hmoob Dawb mas hu ua lug. Zaws sab laug pov rau sab hnub tuaj ua txiv neej xwb xwb, li zaws sab cov zaws kaum pov rau sab hnub poob mas ua cov ntxhais xwb xwb li. Tes yawg koob nkawd ua neej lim lias tuaj qab cub, ua neej mus muaj tub, ua neej lim lias tuaj qab cai, ua neej thiaj muaj ntxhais. Teev nkawd thiaj muab tau nkauj qa sawv los mus puab qauv, muab tau txiv nraug qa sawv los mus puab zam. Ua cas los tsuj tau tus luaj dub mus ceev npawv, los tsuj tau tus luaj dag mus ceev ntseeg. Noob neej li tau kev ua noj ua haus, tes li hlais li zeeg niam. Nkawd ua neej tuaj qab cub muaj tub, nkawd ua neej lim lias tuaj qab cai muaj ntxhais. Ua cas yug tau tus tub qem qwv lej, yug tau ib tug tub tub tsis sawv muaj ntsej, yug tau ib tug nyuag ntxhais qem qwv lwg, yug tau ib tug ntxhais tub tsis muaj ntsws. Hlais li zeeg niam ib co tso ntsis tauj thiaj mus ua xeem lauj, hlais li zeeg niam ib co tso ntsis tsuag thiaj li mus ua xeem muag, hlais li zeeg niam ib co tso ntsis nqaj thiaj mus ua xeem vaj, hlais li zeeg niam ib co tso ntsis ntaj mus ua xeem yaj, hlais li zeeg niam ib co tso ntsis ntsoj mus ua xeem thoj, hlais li zeeg niam ib co tso ntsis tauj mus ua xeem lauj. Tes yeeb koob tuam li, koob tuam ham nqe li nthav tsov tuaj poob poob li nthav tsov tuaj txog. Nkawd thiaj hais tias, Neb tis ua dab tsi? Tes thiaj hais tias, Tus no hlais, thooj no hlais tso ntsis tauj xeeb tau ob niam txiv no muaj ua Moob lauj, thooj no hlais tso ntsis tsuag xeeb tau ob niam txiv no mus ua Moob muam, thooj no, ob thooj yog no hlais tso ntsis ntsoj xeeb tau ob niam txiv no muab hu ua Moob thoj, thooj no hlais tso ntsis ntooj xeeb tau ob niam txiv muab hu ua Moob xyooj. Li no tes luag thiaj, yeeb koob tuam li li koob tuam ham thiaj tias, Ub, yog ua li no no muam yuav nus nus yuav muam na, nyob nyob muaj tub muaj ntxhais na. Tes thiaj li hais tias, Cia Moob thoj li cia muab hu ua Moob dub. Yeeb koob tuam li li koob tuam ham yawm li saub li ntxiv ib lub xeem nam xub kum ntxiv ua no. Moob vaj luag yawm li saub thiaj tias cia muab hu ua Moob vug, Moob vug no yog Moob vaj na. Moob yaj no yawm li saub thiaj hais tias cia muab hu ua Moob yawg no. Moob xyooj no yawm li saub thiaj hais tias cia muab hu ua Moob mob no. Moob lis no yawm li saub thiaj hais tias cia muab hu ua Moob cai, ntxiv ib lub xeem li ntawd rau. Moob hawj yawm li saub thiaj ntxiv ib lub xeem hu ua Moob duag. Moob zaag no yawm li saub ntxiv ib lub xeem thiaj hu ua Moob muam. Moob taag no yawm li saub ntxiv ib lub xeem rau thiaj hu ua Moob ham. Moob xeem kwv yawm li saub ntxiv ib lub xeem rau thiaj ua Moob nkws. Moob tsaab yawm li saub ntxiv ib lub xeem rau thiaj hu ua xeem ntsis no. Nim no nej cov hluas tsis paub, cov xeem no mas yog luag hu ua li no, nej tau tib lub nyuag Moob Vaj rau nej txawm pheej tias peb yog Moob Vaj no, nej cov Moob Vaj mas yog Moob Vug na, lub xeem Vug. Lub no yog Yawm Lis Saub tis. Yawm Lis Saub tis tau noob neej ntshus li fwv mus puv ntuj, tsim tau noob tsav ntshus li fwv mus puv teb. Tes tsim tau noob neej mus puv ntuj, tsim tau noob tsav mus puv teb, tsim tau Yawm Sub Tuam niam ib leeg, tsim tau Siv Yis niam ib tug. Tes Looj Yeeg thiab Yawm Sub Tuam nkawd muaj ib tug tij laug, yug tau ib tug tub hu ua Tub Kwm Me Ntso. Thaum lub ntiaj teb ntuj tiag teb tug ntuj tsis muaj vij dab teb tsis muaj vij npaug, lub ntuj tiag teb tug ntuj tsis muaj kev dab teb tsis muaj kev qhuas li, ntuj puag thaum ub ntuj nyuam qhuav tsim noob neej los mus. Tes nyob nyob tuaj mus tes Yawm Lis Saub, xyov yog Yawm Lis Saub tsim tau nkawd tas tes, txoj moo tsis muaj tes Tub Kwm Me Ntso txiv tuag lawm tes tseg Tub Kwm Me Ntso nrog Yawm Sub Tuam nyob. Tes Yawm Sub Tuam txawm nyob nyob tes Yawm Sub Tuam tus tub mas hu ua Looj Yeeg no tes Yawm Sub Tuam tus tub Looj Yeeg txawm dag rau Yawm Sub Tuam hais tias, Kuv txiv, koj tu tu niag Tub Kwm Me Ntso ntawd loj mas niag Tub Kwm Me Ntso ntawd tseem deev kuv niam thiab tiag. Tes Yawm Sub Tuam tias, Ua, txhob dag li ntawd ua. Ua tiag ho. Tus dev ntawd kuv muab tu tu loj cas tseem mus deev koj niam thiab. Kuv ntuas pov tseg los yog li na. Tua kuv tua tiag. Yawm Sub Tuam thiab Looj Yeeg nkawd txawm yuav muab Tub Kwm Me Ntso tua pov tseg. Tub Kwm Me Ntso saib qhov zog lub qab ntuj neeg leej twg thiaj cia zoo txuj, leej twg thiaj cia zoo ci. Ntshe yuav yog Siv Yis ib tug thiaj cia zoo txuj, Siv Yis ib tug thiaj cia zoo ci. Tes Yawm Lis, Tub Kwm Me Ntso txawm tsiv mus puag cev rau Siv Yis lawm. Txiv ntxawm Siv Yis lauj, Yawm Sub Tuam tu tu kuv loj. Niag Looj Yeeg dag rau Yawm Sub Tuam hais tias kuv deev Yawm Sub Tuam paj niam no, Yawm Sub Tuam txawm yuav muab kuv tua no mas kuv ntshai tuag lauj. Txiv ntxawm Siv Yis lauj, mas kuv yuav tuaj ntsib koj, es koj Pab cawm kuv lauj no ces Sub Tuam Siv Yig txawm tias tsis ntshai, tub qaug neej tsis dua dej dua cawv los pom, tub qaug dab tsis dua xyab dua ntawv los pom no ces lo lus no thiaj hais txog lub zwj ceeb no. Thaum ub tsis tau muaj lo lus no, txij ntawd ces thiaj muaj lo lus no ces yawg Sub Tuam thiab Looj Yeeg nkawd ntxawm nrhiav nrhiav Tub Kwm Mis Nros nrhiav tsis tau, nrhiav tau peb xyoos li mus nrhiav tau nyob tom Siv Yig. Ces txawm hais tias Siv Yig, tus dev ntawd kuv muab tu loj deev kuv poj niam, koj muab tso los kuv tua saib. Nws tuaj puag cev rau koj lawm, kuv nrhiav nws tua pov tseg nrhiav tsis tau li. Siv Yig tias npawg Sub, koj yuav mus tua ua tus tsis noob neej laj tes tsim lawm, yawm li Saub nyuam qhuav tsim tau tub tsis coob es koj yuav mus tua dab tsi? Tub qaug neej tsis dua dej cawv, tub qaug dab tsis dua xyab ntawv los pom. Yawg Sub Tuam hais tias ua tus neeg phem muab tua thiaj tas, tsis tua tes tsis tas, tua es lwm zaus thiaj tsis muaj tus neeg phem. Yog tsis tua tus no nyob tus no tseem yuav ua phem ntxiv. Siv Yig tsis kheev, Siv Yig tias noob neej laj tes tsim no ces nkawd sib cav sib cav sib hais sib hais tsis haum ces yawg Sub Tuam txawm hais Siv Yig tias ua yog koj tsis muab niag Tub Kwm Mis Nros ntawd rau kuv tua mas zaum no kuv tua koj tiag. Siv Yig tias yog koj yuav, kuv tsis kheev koj yuav tua kuv no los wb sib tua lauj. No ces Siv Yig thiab yawg Sub Tuam nkawd sib ntxug tes li ntxhias tau xya niaj, sib tua li ntsawv tau xya xyoo. Koj los tsis yeej, kuv los tsis swb, koj los tsis swb, kuv los tsis yeej. Ces yawg Sub Tuam txawm hais Loob Siv Yig tias npawg Siv Yig lauj, koj los tsis yeej, kuv los tsis swb, koj los tsis swb, kuv los tsis yeej. Wb tua tau xya niaj tau xya xyoo, koj tsis yeej kuv, kuv tsis yeej koj. Hnub no ces wb muab tshob qe tooj qe hlau no pov rau nruab ntug, kuv muab tib teb rau saum ntuj peb txais na, yog leej twg txais tau ntau no ces yog taw tes ntsawm heev. Txog hnub kawg ces nws yuav yeej na, nws taw tes ntsawm ne. Ua li los ua li lauj no ces yawg Sub Tuam khaws nkaus tshob qe tooj qe hlau ntawd tib teb nrov zuag rau pem ntuj ces yawg Sub Tuam txais tau 60 lub, ho yawg Sub Tuam tus tub Loob Yeeg txais tau 160, ho yawg Siv Yig nyuam qhuav txais tau 30 lub xwb. Ces yawg Sub Tuam thiab Loob Yeeg nkawd luag luag ces nkawd tias saib zaum no koj yuav ua li cas? Kuv txais tau 160, kuv txiv txais tau 60, koj txais tau 30 xwb los mas txiv Siv Yig, saib koj puas yuav nyoo wb los koj yuav cia tua mas. Siv Yig tias tua, cia tua, kuv txais tsis tau ntau li neb los cia tua. Siv Yig ntshai lauj, Siv Yig ntshai ces Siv Yig txawm sab laj rov qab zej hauv zos hais tias kuv yuav thij luag tub tuag, zaum no peb txais qe tooj qe hlau mas kuv txais tau 30 xwb, yawg Sub Tuam txais tau 60, Loob Yeeg txais tau 160, nej leej twg yuav pab tau kuv? Qab zej hauv zos hais tias peb pab tsis tau koj li les, koj tib tug txhiaj cia zoo txuj, koj tib tug txhiaj cia zoo ci xwb, peb yuav ua cas pab koj? Niag dav txawm teb hais tias kuv pab tau ntag. Siv Yig txawm hais tias dav, koj niag tub tsis muaj tes muaj taw, koj yuav ua cas pab tau kuv? Koj sau nqaij pub kuv noj, sau dej sau cawv pub kuv haus mas kuv pab tau xwb los mas. Ua no, koj txhob txhawj Siv Yig, ib chim koj rov mus txog koj mus hais yawg Sub Tuam hais tias yawg Sub na, kuv yuav ua neeb caiv xya hnub, hnub xya mas neb mam tuaj peb mam sib tua. Koj mus teem yawg Sub Tuam no na. Ces yawg Sub Tuam nkawd rov qab, ces koj txawm pib sau koj cov kwv cov tij qab zej hauv zos, ib yim ib tug qaib sam, ib yim ib tug qaib sam, ib yim ib tug qaib sam, ib yim ib fwj caw, ib yim ib fwj caw, thoob plaws koj lub zos no. Koj mus ua ib lub zes rau kuv nyob. Tim ncauj ke es yawg Sub Tuam nkawd yuav tuaj, nej sib tua. Ces yawg Sub Tuam ob txiv tub koj li koj txawj ua neeb, koj tsis hu dab. Yawg Sub Tuam ob txiv tub mas tsis txawj ua neeb, hu hu dab nqaij li. Nrog koj sib tua tau xya niaj, sib ntxug tau xya xyoo, nkawd tsis tau nqaij noj mas nkawd hu hu dab nqaij ces nkawd tuaj txog tim kev ces kuv hu nkawd los tsev na. Kuv hu nkawd los tsev ces nkawd yuav los noj cov nqaij ntawd, cov nqaij ntawd mas koj cov qaib ntawd mas koj muab kib kom siav siav li. Ces koj mus ua lub nyuag tsev rau tim ncauj ke thiab koj ua lub nyuag zes rau kuv nyob ces kuv pom nkawd tuaj ces kuv hu nkawd los tsev ces Sub Tuam thiab Loob Yeeg nkawd txoj sia mas yog sia nqaij na, koj yuav tua tsis yeej li na. Ces koj muab ib tug dab tshos los ntoo ntawm hauv pliaj. Ces Loob Yeeg yawg Sub Tuam hu hu dab ces yawg Sub Tuam yuav kom Loob Yeeg ua ntej tuaj nrog koj sib tua. Tuaj txog ces Loob Yeeg yuav tua koj no tes koj hais tias, Ua, kuv yuav mus yeej neb tog wb tham rau mas. Loob Yees, koj nug Loob Yees hais tias, Loob Yees, koj txoj sia nyob twg, kuv tua koj koj pheej yuav tsis tuag na? Loob Yees ntshai zog na, Loob Yees tsuas tso hlo nug koj tias, Es koj txoj ne? Tes koj ntsiab nkaus tus dab tsho ntawm hauv pliaj coj los, muab cov tswv ntsum tus dab tsho ntawd coj los hais tias, Kuv txoj yog ib txoj liab, ib txoj ntsuab, ib txoj daj, ib txoj dub, ib txoj dawb, yog txoj no li. Tej kaum nkhaus vaj nkhaus vos no yog neb txiav es tu es kuv rov qab txuas xwb ntag no tes Loob Yees thiaj tsis ntshai lawm. Tes thaum Loob Yees rho hlo Loob Yees txoj sia tes yog sia nqaij na, mos mos li tes ho koj txoj sia tes yog niag ntaub, koj muab ntaub dag Siv Yis, yog sub tuam ko xwb. Tes Siv Yis, Loob Yees rho hlo Loob Yees txoj sia los koj saib tib txoj kheej toom cuag nplaig nyuj na. Tes koj tias, Ua cas kuv txoj sia pluav pluav ib daim ho ua cas koj txoj sia kheej kheej na, Loob Yees? Tes koj xauj ti ti, tes koj tias, Kuv saib. Tes koj xauj ti ti li tes koj ntsiab nkaus Loob Yees txoj sia noj kiag, qos kiag mus ua koj txoj sia tes Loob Yees chua ntiav koj daim niag paj ntaub ntawm hauv pliaj coj los nqos nqos tsis taus tes koj tib tseg Loob Yees caj dab tes Loob Yees tuag thaum ntawd lauj. Tes tshuav koj tuag tau Loob Yees tes tshuav yawg sub tuam xwb tes tsis txhawj kiag li, koj yuav mus txhawj dab tsi? No tes Siv Yis tias, Yog li ntshai kuv yuav yeej tiag pob. No tes Siv Yis txawm rov mus hais yawg sub tuam tias, Yawg sub, kuv yuav mus ua neeb, kuv yuav caiv xya hnub na. Kuv yuav caiv xya hnub mas xya hnub koj li tuaj wb sib tua na. Ua li los ua li. Tes Siv Yis txawm sau qab zej hauv zos qaib, qab zej hauv zos cawv coj mus ua tau ib lub nyuag zes, ua tau lub nyuag tsev rau dav nyob, ua ib lub nyuag txee rau nqaij qaib rau dej rau cawv, laub nyuag khob cawv tes dav ib nyuag twb kaug ncauj rau, dav rau ib nyuag ncaws nqaij noj. Yawg sub tuam thiab Loob Yees ob txiv tub piav luj loos luj loos tuaj tes dav txawm hais tias, Leej twg yuav tuaj mus dab tsi os? Yawg sub tuam noog zoj ces yog suab tib neeg las. Yawg sub tuam txawm tias, Yuav tuaj mus nrog niag txiv ntxawm Siv Yis sib tua na, koj twg twg koj hu wb na. Kuv tus yog dav ne. Es npawg dav koj nim muaj tsev thiab? Muaj tiag lauj. Los tsev npawg sub, los los los, los tsev rau, los tsev rau mas koj niaj hnub kuv nyob ntawm no kuv pom nej niaj hnub tuaj tau ob peb xyoos no, kuv pheej tias neb mus dab tsi no kuv tsis hu neb ne, hnub no kuv thiaj nug saib yog neb pheej tuaj mus dab tsi no, yog neb los neb tuaj mus nrog Siv Yis sib tua. Yog, npawg dav cas koj yuav muaj tsev thiab? Muaj kawg los mas, kuv tsev twb nyob ntawm no ntxov ntxov lawm neb tsis paub xwb. Los tsev. Nkawd los txog ncua pog, ua cas cov nqaij qaib si ntawd os thiab cov dej cov cawv yuav ntau ua luaj. Nqaij qaib mas muab kib daj tshwb tshuv xwb tes dav hais tias, Npawg sub thiab Loob Yees, noj, kuv muab muab qaib es luag teb luag chaw nim txhob txhob. Dav hais tias, Ui, dav muab qaib no kuv ntag los mas kuv muab los ua tej nqaij no ntag, noj, tsis noj, neb zaum tsaws noj, kuv tsis muaj tes tes tsis muaj taw tsis muaj tes tes neb laub neb haus na cawv, ho nqaij los neb dua neb noj, neb noj kom tas li na. Tias, Ub, npawg dav, wb muab noj tas rau koj tsis tau, noj tsuag tsuag tas kuv yuav mus muab dua, kuv yuav mus muab dua, kuv twb muab muab qaib ncig teb ncig chaw luag nim txhob txhob dav tias, Ui, dav muab qaib no txawm yog kuv ntag los mas muab los ua tej no ntag, neb kav tsij noj. Yam ua koj tsaug los npawg dav lauj. Wb tuaj nrog Siv Yis sib tua sib tua tau xya xyoo mas wb nqhis nqaij tsis nqhis mas xuv li lawm. Neb nqhis nqaij npaum ko tes noj kom tag nrho ntag no tes yawg Siv Yis, yawg Sub Tuam saib yawg Loob Yeeg nyob thiab tes ntshe yuav tsis txaus yawg Sub Tuam noj. Tes yawg Sub Tuam txawm dua kiag ib tug ncej puab thiab laub ib khob cawv tias, Me Yeeg, ua tub noj tus ncej puab no thiab ua tub haus khob cawv no, ua tub mus nrog Siv Yis sib tua, kuv nrog txiv ntxawm dav tham ib chim tso kuv mam tuaj. Looj Yeeg txawm txais nkaus tus nyuag ncej puab noj thiab haus khob nyuag cawv ntawd tes Looj Yeeg txawm lawm. Tes yawg Sub Tuam muab cov nqaij ntawm dav ntawd noj tag nrho, nkawd tham tham tes yawg Sub Tuam qaug cawv lawm thiab lauj. Tes Siv Yis, Looj Yeeg mus txog ncua tes Looj Yeeg tias, Ntxawm Siv Yis, tuaj wb sib tua los. Yuav maj dab tsi ne, kuv yeej yuav tsis yeej neb no mas Looj Yeeg. Koj txiv ne, ua cas hnub no koj txiv tsis tuaj? Txiv ntxawm Siv Yis, dav muaj tsev thiab tiag. Wb tuaj txog tim kev mas dav muaj tsev mas dav hu kuv txiv mus nrog dav haus cawv thiab no, nqaij dav muaj nqaij ntau xu thiab tias Siv Yis dag os. Tiag lauj, dav tsev nyob twg? Koog nyuag zoov tim koj ntug zos tid xwb tiag. Kuv tau paub dav muaj tsev es dav muaj tsev thiab muaj nqaij thiab. Hnub puav kuv sim mus xyuas soj. Mus me, nqaij ntau kawg, kuv txiv tseem nrog dav tham lawm, kuv txiv tseem nrog dav noj tiag lauj, tso kuv tuaj nrog koj sib tua xwb no los. Ua li, Looj Yees txhob maj, yog li no txhob maj, kuv yeej yuav tsis yeej koj txiv ne. Looj Yees, peb sib tua tau xya xyoo, sib ntxug tau xya niaj, kuv kov tsis yeej nej, koj txoj sia zoo cas na? Ua, koj nug kuv dab tsi li ko na, es koj txoj ne? Kuv txoj daim ntawm hauv pliaj no ntag, koj saib mas, ca liaj ca ntsuag ca daj ca daw ca du ca txaij li los. Tej kaum nkhaus vaj nkhaus vau no neb txiav tu nrho txuj kuv txuas nkaus txuj rau, neb txiav tu nrho txuj kuv txuas nkaus txuj rau tes saib tej kaum no nkhaus vaj nkhaus vau no yog neb txiav xwb xwb kuv muaj peev xwm txuas tau tas nkhaus vaj nkhaus vau li tias kuv txoj sia na. Ua cas koj txoj sia ua ib niag daim na? Siv Yis tias kuv txoj sia txawm yog ua ib niag daim kuv thiaj txais tau 30 xwb ne, neb txoj sia zoo cas na? Kuv muab kuv txoj koj xyuas saib me, kuv txoj tij txoj kheej kheej li. Rho sab no, Looj Yees cev tej kiag rau qhov ncauj. Rho hlo Looj Yees txoj sia na, tij txoj ntsuag xiab zoo nkaus tus nplaig nyuj. Ka liaj ka ntsuag ka daj ka dawb li thiab lauj. Kuv txoj sia zoo no li. Siv Yis tias ua cas kuv txoj rau ua ib daim, koj txoj rau ua ib tug niag kheej kheej kuv xyuas sub. Siv Yis xyuas tib tib tej Siv Yis ntseb nkaus Looj Yees txoj sia noj tes Looj Yees tsis ceev faj los. Siv Yis muab nqos kiag rau Siv Yis plab lawm ces Looj Yees tsuas chuab ntiab Siv Yis daim niag ntaub ntawm hauv pliaj los noj. Ces niag ntxhib nqos tsis tau ob xyab ob xyab cej dab tsis mus daig ntshee lawm ces Siv Yis tib tsiag Looj Yees cej dab tu nrho Looj Yees tuag kiag. Siv Yis muab Looj Yees lub taub hau hais kiag ua ntshav liab vog rau hauv tsev. Ces Siv Yis muab Looj Yees lub cev tseev tsuag tsuag ntawm ntug tau ib yiag npau dhev, ces yawg Sub Tuam tuaj txog yuav, Yawg, npawg Siv Yis puas nyob tsev? Nyob. Ua sib tua los? Xob maj mas, Looj Yees wb kam tib tag kis tav no mas kub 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 mas Siv Yis, Looj Yees tseem mus da dej lawm ho kuv nag hmo neb mus kuv hais kuv ua neeb ntawd tau ob lub nyuag taub hau npua, kuv tseem muab tsuav hau nyuag yias ntawd tos koj noj tshais tas no mas wb mam kom ho Looj Yees mus da dej lawm kuv tsis yeej Looj Yees li na. Looj Yees mus da dej tom hav dej lawm. Ua li as, tag kuv zoo siab rau kuv niam Looj Yees tuaj, kuv niam Looj Yees tsis yog dog dig na, keej tiag tiag li lawm. Yog los mas kuv tsis yeej Looj Yees li tiag. Saib koj yuav nyoo los ua cas tsis paub hais li lauj. Tes cia noj tshais tas rau, kuv ua tshais siav tau mam noj tshais rau. Daus Looj Yees cov nqaij tsau kiag rau tias, Npawg Sub, Looj Yees wb noj tas lawm na, tshuav lub nyuag taub hau npua no kuv muab hau tos koj xwb, koj tib leeg noj kom tas ne. A ya, npawg Siv Yis, ua cas kuv tuaj txog tim txiv ntxawm dav los txiv ntxawm dav nim muab nqaij muv hlo rau kuv tib leeg noj, kuv tsuas tuaj txog ntawm koj no los koj nim hau lub nyuag taub hau npua los koj nim tsuas muab muv hlo rau kuv tib leeg noj thiab ua tsaug os. Nim tuaj nrog koj sib tua sib tua tau ob peb xyoos no twb tsis tau nqaij noj li mas nqhis nqaij tsis nqhis mas pov tub caws tas lawm. Noj los mas koj yim meem noj kom tas nrho li os, kuv tseg rau koj xwb lauj. Ua li los yawg Sub Tuam muab Looj Yees cov nqaij noj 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 tas nrho, nqaij noj tas kua haus tas lawm lauj. Noj mov tas tsaws mov cia tas ces tua lauj. Tua qhov twg? Koj niag Looj Yees, kuv tsis muab tua tuag nqaij koj noj tas kua koj haus tas koj tseem tua tua dab tsi? Neb yuav mus yeej kuv qhov twg? Neb lam txais tau qai tooj qai hlau ntau xwb, neb yuav mus yeej kuv qhov twg? Kuv tsis muab Looj Yees tua tuag li. Yus tsis txhob dag li ntawd, kuv Looj Yees li keej lawm, txais tau 160 lub qe tooj qe hlau lawm. Koj txais tau 30 nyuag xwb es koj yuav mus yeej kuv Looj Yees na. Koj tsis yeej koj Looj Yees, koj Looj Yees lub cev koj noj tas na, tshuav lub nyuag taub hau ntawd kuv muab koj xyuas saib me. Koj tias kuv dag na. Ces hlo lub kawv tes nqa hlo Looj Yees niag taub hau rau yawg Sub Tuam saib tes yawg Sub Tuam quaj laus lawm lauj, cas yuav tua tau kuv tus me yees lawm tiag tiag, ntshe yog qaug cawv lawm, chim kuv hwv lawm, kuv yuav rov qab tsis zoo noob nyoog hnub no. Yawg Looj Yees cem, yawg Sub Tuam cem daws dom rov lawm tsev lawm, tag kis mas yeej los tag kis, swb los tag kis na. Ua li los mas, Yawg Sub Tuam cem cem tsov lawm tsev ces mus txog tom tsev ces niag pog Sub nug hais tias, Loob Yeeg koj los, txhua niaj txhua zaum koj los, Loob Yeeg los zaum no koj los cas Loob Yeeg tsis los? Nws hais tias yog Siv Yis tua tau no ces niag pog Sub Tuam yuav muab nws ntaus ntag. No ces nws dag niag pog Sub tias, Koj niam, Loob Yeeg xav xav yuav paj niam, Loob Yeeg dua deev hluas nkauj rau puag txhais qab tsuas dawb lawm. Ua li, tsuav kuv niam ntaus npoo suav phem phem li es, tsuav kuv tus me Yeeg dua txhais qab tsuas dawb lawm ces kuv tso siab. Ua li, nyob nyob ib chim yawg Sub Tuam nroo ib niag zaj tias, Koj niam lawm, yeej los tag kis swb los tag kis lawm, koj txiv, sib tua sib tua ntev ntev lawm twb tsis tau noj tsis tau haus lawm, yeej los tag kis swb los tag kis, yuav tsov los ua noj. Yog yeej los ua kom niag Siv Yis tuag kiag, swb los cia li nyoos kiag tsov los ua noj. Siv Yis saib yawg Sub Tuam npau taws lawm ces yawg Sub Tuam ywm daws dom tsov lawm tsev ces Siv Yis tsuas mus sab laj rau dav. Npawg dav lauj, kuv tua tau niag Loob Yeeg li koj qhia kuv lawm. Tab sis mas tag kis yawg Sub Tuam npau taws lawm mas ntshe yawg Sub Tuam yuav ua ciaj ua tuag mas ntshe kuv tseem yuav swb yawg Sub Tuam qees thiab lauj, xyov yuav ua cas li lauj. Ces kuv tuaj sab laj rau koj, ntshe yawg Sub Tuam yuav ua ciaj ua tuag yuav ua li cas npawg dav? Dav tias, Npawg Siv Yis koj tsis txhob txhawj, tag kis mas yawg Sub Tuam yuav ua ciaj ua tuag li na, sis tuaj txog ncua nws yuav tua mos tsi tam sim ntag na. Ces koj hais no koj tias, kuv yeej yuav tsis yeej neb, sis yeej los hnub no swb los hnub no na. Ua li koj hais, sis wb kem hu no, wb kem hu rau, hnub no wb txhob tuaj pem suab lawm, wb txhob tuaj qaum hu lawm, wb tuaj qab hu xwb. Tus twg yeej los yeej hnub no, swb los swb hnub no. Koj hais ua no rau yawg Sub Tuam ces yawg Sub Tuam yuav kam na. Ces kuv muab kuv cov niam tub qoob ua ib pawg rau es koj tua kuv tuag koj tib teg cab mus ua koj qhev na. Ho yog tsis ua li ces koj tua kuv tuag ces kuv cov niam tub tus khiav qab roob tus khiav qab hav lawm ces koj ntes tsis tau. Koj dag ua no ces yawg Sub Tuam yuav ntseeg koj cov lus. Koj muab tauj qaib coj los ua hu, koj muab ncag coj los ua ncej, muab ncag pos coj los ua ncej, muab tauj qaib coj los ua hu. Yawg Sub Tuam nkag plaws qab hu tuaj ces cov nplooj tauj qaib ua niam kaw ces cov nplooj tauj qaib khuab nkaus yawg Sub Tuam lub xub pwg. Lub taub hau dhau tuaj sab nraum koj xwb ho lub cev tseem nyob sab nraum nws ntag. Koj tib ntag koj lub taub hau tu nrho ces kuv ya plaws pem lub zes los nqa kiag yawg Sub Tuam lub taub hau mus noj rau puag nram kwj ha ces yawg Sub Tuam lub cev sawv tsees los mus xuas lub taub hau tau lub taub hau ces yuav txuam nkaus rov ruag ces yuav tua koj yuav kov tsis yeej na. Yawg Sub Tuam siav siav loj li. Yawg Sub Tuam sawv los xuas xuas tsis tau nws lub niag taub hau ces koj yim cuaj nkaug tsiag ntxiv rau ces Sub Tuam tuag lawm ces koj yeej los. Siv Yis tias ua li lauj, yog li. Siv Yis rov qab los tag kis yawg Sub Tuam ywm daws dom tim kev tuaj tiag li. Tias, heev tias hnub no mas nws tuag xwb xwb no mas kuv yuav lam ua si lawm na, hnub no mas kuv ua ciaj ua tuag li. Tuaj wb sib tua los npawg Siv Yis, kuv tuaj txog lawm. Tos me ntsis mas koj yeej yuav yeej xwb na. Tos ua li cas, muaj dab tsi tos? Ua no, wb kem hu rau, hnub no wb yuav tau kem hu. Es wb li tua, es wb txhob tuaj qaum hu na, wb nkag qab hu tuaj xwb xwb, twg yeej los yeej hnub no swb swb hnub no na. Ua li los mas, thiab koj tos es kuv ntswj ib txog sawv nqeeb muaj cuaj dag, kuv muab kuv cov niam tub khi ua ib pawg, es kuv yeej yuav swb koj na. Es koj muab kuv tua tuag ces koj tib teg cab kuv cov niam tub mus ua koj qhev na. Ho yog tsis ua li ntawd no ces ntshe kuv cov niam tub, koj tua kuv tuag kuv cov niam tub ntshai ib tug khiav qab roob tus khiav qab hav ces yuav tsis muaj tus twg mus ua koj qhev ces nkim koj zog, nkim koj zog tua tsog tau ob peb xyoos no thiab nkim koj lub zog kuv muab Looj Yeeg tua tuag lawm tsis muaj tus koom koj thiab. Ua li ua li mas. Ces Siv Yis mus txiav kiag tau ob tug ncag pos ntuj do ntuj li dawm teb do deb li cua tsis muaj dab tsi los ua ncej ces mus txiav tau ob tug ncag pos los mus ua ncej, txiav tau ib co tauj qaib coj los mus ua hu ces ntswj tau ib txog sawv nqeeb muaj cuaj dag coj los qoov Siv Yis cov niam tub ua ib pawg ntsia nkawd sib tua ces, zaum no wb hu kem tau na, tuaj qab hu xwb na, yeej los hnub no swb los hnub no na, ua li lauj no ces yawg Sub Tuam npau taws ces yawg Sub Tuam tib pluaj qab hu tuaj tiag lawm ces cov nplooj tauj qaib ua niam kaw khuab nkaus yawg Sub Tuam lub xub pwg. Tes yawg Sub Tuam lub cev dhau plaws rau nraum Siv, lub taub hau dhau plaws rau nraum Siv Yis ho lub cev tseem nyob yawg Sub Tuam sab, tes Siv Yis tib ntag yawg Sub Tuam taub hau tu nrho, taub hau ntog lam tes dav ya plho pem zes los ntsiab nkaus yawg Sub Tuam taub hau nqa ya plho rau puag nram kwj ha lawm. Tes dav coj mus noj, dav coj mus noj tes Sub Tuam sawv tsees mos mos ntiag huj tuaj mus tes tuaj mus xuas lub taub hau tes xuas qhov twg los tsis tau lub taub hau li lawm. Tes yawg Siv Yis cuaj nkaug tsiaj rau tes yawg Sub Tuam tuag. Tes Siv Yis muab yawg Sub Tuam lub taub hau hais kiag rau hauv tsev, muab lub cev tseev rau tsuag tau khaws tseg tes tag kis qaib qua thawj tsis yawg Siv Yis sawv tsees muab yawg Sub Tuam lub cev tsuav hau rau tsuag tau ib yiag. Ob, tes hmo ntawd tsis pom yawg Sub Tuam thiab Loob Yeeg nkawd mus tsev tes niag pog Sub Tuam pw tsis tua dab ntub thiab ua npau suav phem. Tes qaib qua thawj tsis hnov pog Sub Tuam yws daws dos tim kev tuaj tias, Kuv ob txiv tub, niaj hnub los niaj xyoo tuaj mus nrog Siv Yis sib tua, txawj mus txawj tsov los, ua cas hnub no txawj mus tsis txawj los, yog vim li cas lauj? Kuv yuav ntaus npau suav phem ua luaj lauj. Pheej yws daws dos tim kev li tuaj. Tuaj tuaj txog tes Siv Yis tias, Ob, niam tij, tij Sub koj tuaj los? Tuaj, tuaj mus dab tsi ne? Yog ob txiv tub tuaj nrog koj ua ua tsog tau ob peb xyoos no los tsev, nag hmo tsis pom los, kuv txhawj txhawj xeeb thiab kuv ua npau suav phem phem, kuv tuaj saib saib yog nkawd ua li cas lawm no. Txiv Siv Yis, yog niam tij, koj niam txhawj dab tsi? Peb pov qe tooj qe hlau rau nruab ntug, Siv Yis txais tau 30 lub xwb, Sub Tuam txais tau 60, Loob Yeeg txais tau 160. Koj txhob txhawj nkawd yeej, nkawd yeej xwb xwb. Kuv nag hmo yog hnub hmo Loob Yeeg mus deev hluas nkauj rau txhais qab tsuas dawb, Loob Yeeg pom ib tug hluas nkauj puag txhais qab tsuas dawb zoo nkauj no, Loob Yeeg yuav yuav paj niam sib tua ntev lawm, Loob Yeeg xav yuav paj niam, ib tug paj niam los pab koj ua noj ua haus tu tsiaj tu txhuv tsuas tos nqaij noj thiab. Nkawd nag hmo yawg Sub thiab Loob Yeeg nkawd mus yuav paj niam rau txhais qab tsuas dawb lawm na, nkawd thiaj tsis los na. Yog li ntawd ces kuv thiaj zoo siab os. Hnub hmo nws yawg Sub los kuv nug ib los los yawg Sub hais tias Loob Yeeg tseem mus deev hluas nkauj rau puag txhais qab tsuas dawb lawm no, kuv thiaj li tso siab me ntsis thiab. Yog txhob ua li ces kuv twb tsis tso siab hlo li os. Sis txiv Siv Yis, yog li ces kuv tuaj hnov koj ib lo lus li ntawd lawm ces kuv yuav rov qab. Niam tij, koj maj dab tsi na? Nim no kuv ua neeb tau lub nyuag taub hau npua ntawd, kuv muab tsuav hau koj noj, ntshe yawg Sub thiab Loob Yeeg nkawd tuaj kuv sib tua sib tua tau xya niaj sib ntxug tau xya xyoo, ntshai koj twb tsis tau ib tug nqaij noj, nqhis nqaij nyob twj ywm, taub hau nqaij twb siav lawm, kuv rau mov koj noj tas koj mam mus. Hnub kuv kom Siv Yis, Sub Tuam nkawd los kuv yuav ua neeb cev tsev no, kuv tua ob peb tug nyuag npua ua neeb kho tsev, tshuav ib lub nyuag kuv muab hau tau ntawd, rau mov koj noj koj mam mus mas niam tij. Yog ntxawm Siv Yis, yog hais tias noj niag mov zaub tsib zaub tsuag ces kuv yuav maj mus nyob tom Loob Yeeg coj poj niam los tom tsev os. Yog tias koj niam tsuav hau nqaij no ces noj los noj, sib tua sib tua tau xya yim xyoo no, kuv twb tsis muaj ib tug nyuag nqaij noj, qos pov niam caws tas thiab los mas. Yog niam tij, cov pov caws tas ces nyob twj ywm kuv rau koj noj tag nrho li mas ib yiag tiag ne. Ua li los tsuav koj txawj xav koj ho muab mus hlo rau kuv los kuv zoo siab ua koj tsaug xwb los mas. Rau kiag yawg Sub Tuam cov nqaij rau pog Sub Tuam noj. Niam tij, koj noj kom tag nrho na no. Pog Sub Tuam tias ua tsaug, tsuav koj mus hlo kuv ces kuv yeej noj kom rau nrees, kuv mus tom tsev ces kuv tsis ua li os. Noj kom tas li mas. Niag pog Sub Tuam ntsaws tiab ntso noj ces noj noj qos nqaij muab noj tas kua hau tas thiab lauj. Txiv Siv Yis, noj tas lawm, noj rau kuv yuav mus tsev nyob na. Niam tij, kuv hais koj, nqaij noj tas kua hau tas lawm los yog noj yawg Sub nqaij yawg Sub kua, mus txhob tos yawg Sub thiab Loob Yeeg nkawd os. Hnub hnub kuv twb tua tau Loob Yeeg lawm, ho nag hmo kuv tua tau yawg Sub lawm, nkawd tsis mus txhais qab tsuas dawb dawb. Koj txhob tos niam tij. Yog, Cas yuav hais ib los nws li ntawd mob kuv siab ib niam zaj lauj. Nej pov qais tooj qais hlau rau nruab ntug, koj niam txais tau tsawg tsawg, kuv Looj Yees thiab kuv yawg Sub nkawd txais tau ntau ntau no los. Tiag ho, koj txiv Sub Tuam tes lub niag taub hau tes dav muab nqa mus noj puag nram kwj ha lawm ho, koj niag Looj Yees lub niag taub hau tseem nyob ntawd. Tes kuv muab rau koj saib mas yog koj tsis ntseeg. Cem hlo lub kawm ntsiab nkaus Looj Yees niag taub hau rau pog Sub Tuam saib, cov Looj Yees lub niag plhu daj tsiav tiag tiag yog Looj Yees tiag lauj. Niag pog Sub Tuam quam dab quam dab tes thov thov Siv Yis lauj, thov koj muab kuv tus me Yees lub taub hau rau kuv coj mus saib dab muag lauj. Yawg Siv Yis hais tias, kuv ua neeb ncig ntuj ncig teb tau taub hau npua, kuv vam cov hlwb tuav kua txob. Kuv tua nees los kuv sim vam cov hlwb tuav kua txob thiab kuv tsis kam lauj. Thov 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 tes Siv Yis tsis kam tes no thov cov plaub hau. No tes Siv Yis rau dej kiag rau Siv Yis muab Looj Yees lub niag taub hau hlab kiag, dob kiag cov plaub hau rau pog Sub Tuam coj los lawm. Tes lub taub hau tes Siv Yis muab tuav kua txob noj lawm. Pog Sub Tuam coj los txog tes pog Sub Tuam tsis muaj neeg koom pog Sub Tuam lawm lauj. Tes pog Sub Tuam thiaj li muab Looj Yees cov plaub hau ntxias ua ib lub vas. Ntxias ua ib lub vas mas ntaus ntses mas mag tsis mag lawm, tib vas ntses dai dawb vog. Niag pog Sub Tuam huas ntiag rau hauv ncauj, noj nyoos li noj nyoos xwb xwb xwb, noj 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 pog Sub Tuam ntaus tsis tau lub vas lawm, laus dhau lawm. Tes pog Sub Tuam tsuas muab Looj Yees cov plaub hau lub vas ntawd txhoov noj, rov qab muab yov yov coj los ua ib paub, txhoov noj, nqos rau hauv plab, tso quav tawm ib cov niag sab zoo li cov niag kab zog sab. Pog Sub Tuam pheej thau nraum qhov quav tes cua nplawm mus lo tid lo tid ua ib lub vas kab zog sab, niag pog Sub Tuam pw caws vos zov. Noog ya sab los mag kiag los pog Sub Tuam sawv tsees ntsiab nkaus noj. Ya plho sab los mag nrov npluaj lub vas kab zog sab ntawd los pog Sub Tuam ntsawv nkaus noj. Pheej noj nyoos noj cov noog ntawd xwb xwb yug txoj sia. Tes kov kov niag pog Sub Tuam sawv tsis tau lawm thiab, sawv tsis tau mus huas noog noj lawm thiab. Tes niag pog Sub Tuam txawm rov qab muab ib tug pas yov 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 ua ib paub rov qab los muab txhoov noj dua. Noj dua tes tso quav tawm kab zog sab. Niag pog Sub Tuam thau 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 txoj sab ntawd cua nplawm mus lo ntuj. Tes niag pog Sub Tuam txawm cia li tooj txoj sab ntawd mus nyob pem ntuj. Tooj txoj sab mus nyob pem ntuj tes niag pog Sub Tuam txawm cia li pom neeg ntiaj teb ti neeg. Thaum ub ntiaj teb ti neeg tsis muaj tus vij dab tsis muaj vij npog. Tes niag pog Sub Tuam pom neeg luag tej me nyuam yuav riam los thawj kom vau mus chob riam. Pom luag tej mus nram dej los thawj poob deg los hais tias yog vij. Pom luag tej mus luaj teb thawj ntoo ntaus luag tuag los hais tias yog vij sub vij sw, sub tawg sub ntshav. Tsuas pom luag tsuas ua toj pob, pob txhub luag tes los hais tias yog vij sub vij sw, sub tawg sub ntshav. Ua no tes peb ntiaj teb tim neeg thiaj sawv muaj tus vij sub mus puv ntuj vij npog mus puv teb. Tes Siv Yis nej yeej paub lawm, nej ua neej nyob nej nyob tees npaum, nej twb paub cov nej nyob xyaw Moob Ntsuab, Moob Ntsuab tus sub Moob Dawb Lwm Qaib. Yog qhov no los Moob Dawb Lwm Qaib thiaj ua ib txog sab muaj ntswj ib txog sawv nqeeb muaj cuaj dag los koom cov tib neeg Moob Dawb Lwm Qaib Moob Ntsuab Lwm Sub. Tes Moob Ntsuab thiab Moob Dawb no yog tib co thaum ub. Tes Siv Yis thiaj li muaj cov sub tawg sub ntshav no tes Siv Yis thiaj hais tias, nim no peb sawv daws yuav sub puv ntuj lawm tes peb yuav tau tu sub lwm sub na. Tes cov Moob Dawb txawm hais tias peb yog neeg dawb na, peb tsis yog neeg plaub neeg ntug, peb tsis lwm peb tsis tu. No tes Siv Yis thiab cov Moob Dawb no thiaj los sib cais. Tes thiaj tias nej yog Moob Dawb nej yuav ua li cas, peb yog Moob Dawb mas peb li, peb yuav muab, peb yuav paj niam los hnav tsim, txiv neej los hnav tsim na, mas peb yuav ua neeg dawb, peb tsuas yog lwm qaib xwb, peb tsis lwm sub, peb tsis muaj sub tawg sub ntshav, thiab peb hnav dab tsho ntxeev. Ho nej li nej muab tus dab tsho coj los ua Siv Yis txoj sia, mas nej cov Moob Ntsuab, nej yog Moob Ntsuab mas nej yuav tsum hnav dab tsho khwb, es kom ntuj tsis txhob pom txoj sia ntawd. Mas txoj sia tus dab tsho ntawd yog txoj sia thaum Siv Yis txoj sia, mas thiaj muab nav khwb ntawd kom tub tsis txhob pom Siv Yis txoj sia. Ua no ces nim no Hmoob thiaj hais tias no ces nej yog neeg dawb no nej ua Hmoob dawb na no ces nim no nej thiaj ib txhia txawm yog Hmoob dawb ib txhia yog Hmoob ntsuab no kuj yog tib co thaum ub. Mas nim no pom Hmoob ua neej mas Hmoob dawb tsis yooj chib Hmoob ntsuab, Hmoob ntsuab tsis yooj chib Hmoob dawb, yog tib co tib neeg na. Txawm yog hais lo lus txawv lawm xwb, ntev niaj ntau xyoo ntev niaj ntau tiam lawm txawv lo lus me me xwb, sis koj hais kuv paub kuv hais koj paub. Ua no Hmoob dawb thiab Hmoob ntsuab yog tib co na, ces Hmoob dawb thiaj lwm qaib, Hmoob ntsuab thiaj lwm sub. Ces Siv Yis thiaj li los tu sub hais tias, Hmoob ntsuab nej yeej pom Hmoob ntsuab tu sub lawm thiab, Hmoob ntsuab thiaj tu sub hais tias, Pub, au, au, koj tsis nyob cog taub es, yog pum li muag nyob cog taub es, taub nkhaus kaus es, ua kuv Siv Yis li muag taub yaug ncaus, taub txaug taub nkhaus kos, ua kuv Siv Yis li muag taub yaug los, cog taub taub nkhaus tes es, kuv Siv Yis muab sub tawg sub ntshav mus tua tsev es, cog taub tes taub nkhaus kaus es, kuv Siv Yis muab sub tawg sub ntshav mus tua ntsaum yog. Hmoob ntsuab thiaj tu sub ua li nim no, tus keeb ntawd thiaj ua vij txog nim no. Ho Hmoob dawb li ntawd thiaj muab tus ncag pos thiab ntswj ib txog sawv nqeeb thiab, thiaj txog tsiab 30 ces thiaj lwm hais tias, hnub no zoo hnub zoo nyoog nyeej thawj tom nyeej vim ib xyoo 12 lub hlis, tus nywj tuag saum txaj swv tuag saum chaw, nywj tuag qab cub swv tuag qab cai, ywj tu tub swv tu ntxhais, ywj sub tawg swv sub ntshav vij dub swv doog, nyob los tsiab 30 hmo ntuj tuaj mas kuv yuav lwm sub tawg sub ntshav mus rau hnub coog hli kawg toj nrub nplooj zeeg nplooj txhub lwm mus rau zoov ntsaum nplooj zeeg nplooj fos, Hmoob dawb thiaj lwm ua no. Ces txog 30 ces Hmoob dawb lwm thaum 30 ces Hmoob dawb thiaj hu ua lwm qaib. No ho Hmoob ntsuab li lwm thaum ua lub 9 hli 27 npaum 9 hli 29 ntawd Hmoob dawb Hmoob ntsuab hu ua tu sub. Ces tus txiv sub ntawd tus Siv Yis ntawd tu tu cov sub no lauj, ces Siv Yis los laus Siv Yis tuag lawm thiab lauj. Siv Yis los laus Siv Yis tuag lawm ces tsis muaj sub tawg sub, tsis muaj tus twg los tu sub li ces sub dub sub doog vij dab vij npog. Thaum Siv Yis tua Looj Yeeg thiab yawg Sub Tuam nkawd hais Looj Yeeg lub taub hau los mus rau hauv tsev cov ntshav liab no, cov ntshav ntawd los ua sub tawg sub ntshav, luag thiaj hu ua sub tawg sub ntshav vij dab vij npog no. Hmoob txoj niag kev cai thiaj tsis pub koj tuag kuv tsev kuv tuag koj tsev, nyob tsaum muaj vij dab vij npog, muaj sub muaj npog, ua npog. Ib co Hmoob los koj thiaj tuag tsis tau kuv tsev kuv thiaj tuag tsis tau koj tsev, yog vim tej no na. Mas kuv hais li no rau koj na leej na, nco ntsoov mloog kuv cov lus. Kuv cov lus no tsis yog dab neeg na, kuv cov lus no yog ib cov lus npu las, pas vaj xaj thaum peb tej laus chiv keeb haum yuav ua neej. Mas kuv yuav hais kuv cov tswv yim no mas koj saud yuav pig tsawg caum daim kas xev li kaw tas. Koj daim kas xev koj hais kuv mas koj hais tias kom kuv kaw tas, kuv hais tsis txhua no los kuv rua kaw lwm yam no. Kuv kaw tsis tas kuv cov txuj ci ntuj tsim neeg na, kuv hais qhia koj. Mas kuv hais li no pub koj mloog koj zoo siab xwb. Ces tshuav ib tug yawg Hmoob Muas, tshuav ib tug yawg Hmoob Muas ces thiaj los tu hais tias, Siv Yis tuag lawm es sub tawg sub ntsha ntshu li au mus puv ntuj, kuv yog Hmoob Muas ces kuv yuav tu ua li cas? Ces thaum Siv Yis nyob Siv Yis tu sub mas Siv Yis tu hais tias kuv Siv Li Yis, Siv Yis lwm qaib lawm, Siv Yis hais tias kuv Siv Li Yis no. Ces kuv ntawm yog Hmoob Muas ces kuv tias kuv txiv Sis Muas no los. No ces tus txiv Sis Muas thiaj los tu hais tias, Pub, au, au, vim thaum ub es Siv Yis thiab yawg Sub Tuam nkawd sib tua sib tua los niam peb hnub es npaig tus tawg niam peb hnub, ntiaj teb thiaj muaj vim dub os. Siv Yis thiab yawg Sub Tuam nkawd sib tua sib tua, nkawd sib npaig tus tawg los niam peb hmo es ntiaj teb thiaj muaj vim npog es koj tsis nyob cog taub es, yog pum li muas nyob cog taub es taub txi taub nkhaus kaus tes yog ua kuv txiv Sis Muas taub yaus ncaus ho, taub txi taub nkhaus kos yog ua kuv txiv Sis Muas taub yaus los. Koj tsis nyob yus dev das es, yog pum li muas nyob yus dev das dev tus yam, tus tso Siv Yis leeg tub yus yam es Siv Yis nrog li ntshua tau 9 xyoo tsis tu sub, sub txhiaj ntshu sub dev fwv mus puv npliam yuav Koj tsis nyob yus deb dub, yog lawv pum li muaj nyob yus deb dub deb tus nyuj tus rau Siv Yis leej tub yus nyuj es Siv Yis nrog li ntshua. 9 xyoo tsis tu sub sub txhiaj ntshua sub li aub mus puv ntus yog. Yawg txiv sis muaj tus ua no. Niam no txheej neeg no txawm hu Tswv Meej ua txiv sis muaj, txheej neeg no txawm pheej tias txiv Mus, txiv Mus, hu ua txiv Mus lawm. Tiag tiag mas yog txiv Moob Muas, tus Moob Muas ntawd los ua txiv sub txiv dab txiv qhua, txawm hu ua txiv Muas lawm. Tiag tiag thaum ub lub hauv paus mas yog txiv Moob Muas, nws lub xeem yog Moob Muas, hu ua txiv sis muas. Ces Moob Nruab thiaj tu sub, Moob Dawb thiaj lwm qaib. Moob Dawb thiaj lwm qaib ces kuv yuav hais tsis tau txog qhov tsim noob neej, kuv hais me me tab lub hauv paus kuv tig los tso noob neej li los mus muaj dab muaj qhua muaj sub tawg sub tsa lawm. Thiaj li los mus ces thiaj li los mus nyob tuaj nyob nyob tuaj nyob ces tsis pom qab tu sub lauj. Ces txiv sis muas thiaj tu tias, Pub, au, au, koj tsis nyob huv nub es yog tus taw lem los taw peb nkhib es tus tis lem los tis peb nkhaus. Tus taw lem taw peb nkhib ces txhais tis lem tis peb nkhaus no yog tus qaib. Peb Hmoob Ntsuab tu sub mas ib pheej yuav ib tug qaib khi pem lub rooj tu sub thiab ne. Tus taw lem los taw peb nkhib es tus tis lem los tis peb nkhaus, txuas tis li tawv tus txhab tub puab es pom sub tuav tawm plaws qab ntug ntsuab yuav. Tus taw lem los taw peb nkhib es tus tis lem los tis peb nkhaus, quab ntxuas tis li tawv tus txhab xub tis. Niag pog sub tuav txhia tawm plaws qab ntug nkhis es nkaus hnub tawm plaws tes npoo ntug teb, yuav pom tau pog sub tuav ci nplas luam lag nyuj yuav. Ua cas hu tau nkaus hnub tawm plaws tes npoo ntees es, ua cas yuav pom tau niag pog sub tuav tawm ci nplas luam lag neeg yuav. Niag pog sub tuav ua cas nploos tau daub nploos tau li niab es yuav ua kom chaw ziab tiab ho, nploos tau daub nploos tau li lawv yuav ua kom chaw mob plawv. Kuv ib neeg yuav ntiag nkaus niag pog sub tuav qhov quav, kuv ib tsev muab pog sub tuav tua tuag nrauj ntsuav es, kuv ib neeg ntsia nkaus pog sub tuav qhov zis es, kuv ib tsev muab niag pog sub tuav tua tuag nrauj ntxis na. Tus txiv sim muas cem no, ces niag pog sub tuav mob siab, ces niag pog sub tuav tso cev puag pem ntuj tuaj, tso cev pem ntuj tuaj ces Siv Yis kheev cia li tib tsiag niag pog sub tuav tuag kiag lawm thiab no, ntiaj teb tsis muaj vij dab vij npog li. Tus txiv sim muas ntawd txawm tsis hais tias tua ho txawm niag pog sub tib tsiag txoj sab tu rau es li mam muab pog sub tuav mos li mos npua es li mam hlais ib daig ib daig pleev ntsev. Tib tsiag txoj sab tu nrho tes pog sub tuav saib tsis tsum tes pog sub tuav tib plhaw mus ntsiab nkaus txoj qab sab tes txoj sab caws nkaus rov rau pem ntuj lawm. Niag pog sub tuam tsis mus txog tej qab cub, niag pog sub tuav niam ntshai sis qhub, niag pog sub tuav tsiv zees mus txog tej qab txees, niag pog sub tuav niam ntshai sis tshee. Tes pog sub tuam rov rau pem ntuj tes vij dab thiaj tsis tas vij npog thiaj tsis tuag. Tes niaj hnub no sub tawg sub ntsha yog pog sub tuam ua xwb xwb li. Tes peb Hmoob Ntsuab tu sub thiaj yog tus tub kwm me ntsos tua. Tes pog sub tuam nqa txoj sab caws zog rov lawm tes tub kwm me ntsos tib neeg tuaj mus tsis tsaug. Yawg txiv sim muas los tsis tham muab pog sub tuam tua thiab tes Hmoob Ntsuab tu sub thiaj muaj ib tug tua neev ib tug ntxug sub, tus txiv maum ntxug sub, ib tsab neev tua thiab.